Ach, proszę Państwa, lata 90. Jakie to były piękne i beztroskie czasy, chociaż zależy dla kogo i kiedy kto się urodził. Bo akurat moje wczesne dzieciństwo przypadło na drugą połowę lat 90. Także ja z rozrzewnieniem wspominam gumę turbo, karteczki, złote myśli, kolekcjonowanie tazosów, brawo, zabawy na klopsztandze, czyli trzepaku. Ludzie, którzy w tamtych czasach byli już troszkę starsi, na pewno bardziej je kojarzą na przykład z denominacją, która miała wtedy miejsce. Ale myślę, że jakby nie patrzeć, to każdy z Was znajdzie jakąś taką właśnie rzecz, która mu się z tym okresem lat 90., czy tych wcześniejszych, czy późniejszych kojarzy. Czy to były przerywane nagle zabawy na placu, żeby szybko obejrzeć nowy odcinek Dragon Balla na niemieckim RTL 7 w telewizji. To będą oglądane z zapartym tchem mecze Chicago Bulls. Ja w tamtym czasie pamiętam, miałem taką podkoszulkę bez rękawków z Chicago Bullsa i takie spodenki, chociaż w życiu nie widziałem od nich ani jednego meczu. Czy będzie to jedna z najbardziej charakterystycznych zabawek z tamtego okresu, czyli właśnie Tamagotchi. Była to elektroniczna zabaweczka w formie takiego plastikowego jajka, w którym żyło nasze wirtualne stworzonko. Wymyślona w 1996 roku w Japonii przez Akihiro Yokoi oraz Aki Maite. Wyposażona była w taki mały ciekło-krystaliczny wyświetlacz, w środku znajdował się mikroprocesor, no i tam żyło sobie to nasze wirtualne zwierzątko, którym musieliśmy się opiekować. Trzeba było go karmić, trzeba było go zabawiać, trzeba było po nim sprzątać, ogólnie o niego dbać. No nie trzymie mi się ten mikrofon pieroński, no nie trzymia. Ja oczywiście też takie Tamagotchi w tamtym czasie miałem i pamiętam, że w nocy płakało o jedzenie i mama kazała mi wyciągnąć baterię i przestać się tym bawić. A mówię o tym dlatego, bo przyszła tutaj do mnie taka paczuszka, której zawartość chcę Wam pokazać. Muszę się przepiąć na większy mikrofon, bo mnie sam zaroło szaśnie. Jest to, można by rzec, swoisty wehikuł czasu. Z tej strony Better Gaming Agency i Superbuzz, dostawcy Twojej kapsuły czasu, dzięki której powrócisz do lat 90. Mogą Ci się one kojarzyć z Simpsonami, Czarodziejką z Księżyca, Pokemonami, szkolnymi wycieczkami do kina na Króla Lwa czy Pocahontas, Nirwaną, Backstreet Boys, Pegasusem, telewizyjnymi teleturniejami z Zonkiem, wchodzeniem na drzewa i słuchaniem tam muzyki na Walkmanie. Wyobraźcie sobie, że żyją ludzie, którzy już nie mają pojęcia, co to jest Walkman. I tutaj właśnie w tym wehikule czasu do lat 90. mam magiczną, tęczową sprężynę, gumy turbo, prawdziwe jojo, jeża na ołówki, o którym zawsze marzyłem, a nigdy nie miałem, czapkę Chicago Bulls, no i oczywiście Tamagotchi. Ale to, co tu mam, to nie jest takie zwykłe Tamagotchi. To, co u Ciebie wylądowało, to jedna z 12 wersji Tamagotchi, jakie będą teraz dostępne. Na tydzień przed gwiazdką do sprzedaży trafi 10 pozostałych klasycznych wersji interaktywnego jajka, a będzie można je nabyć w sklepach Plastic, Move Ultima oraz Empik. Musimy zatem przetestować. Żeby tu była pełna autentyczność, a może w zasadzie powinienem to zrobić w taki sposób. Sprężyna, jeszcze dziewicza, guma turbo. Wow! Volkswagen Beetle. To już jest poważniejsza sztuka. Jojo opanować to nie jest tak. Widzieliście? Pana to. Ale by na to były lachony rwane. I pod ławkę. Nasze Tamagotchi, z tego co widzę, tutaj ma kilka opcji podświetlenia. Można z nim grać, może zachorować i trzeba się opiekować. Dać mu uwagę, dyscyplina, zdrówko, łazienka i karmienie. Nie wiem, czy nie łatwiej wychować dziecko. Du bist jetzt für ein echtes Tamagotchi verantwortlich. Jawohl. Te, które ja miałem 20 lat temu, z tego co kojarzę, nie było aż takie ładne. Co, odbezpieczamy i jedziemy. Tu sobie mogę ustawić godzinę. Za 5 minut powinno się zacząć wykluwać. Czekamy. Dzieje się, patrzcie! Moje pierwsze dziecko. Cyfrowe i oby na razie ostatnie. Ale te dzieci tak szybko rosną. No i teraz tak naprawdę dopiero, moi drodzy, zaczyna się zabawa. Bo mamy tutaj, a jakbym mu zgasił światło. A, ciemność, musi iść spać. Tutaj mam nawet jego wiek, ma w tym momencie 0 lat, wagę, dyscyplina 0, głód, zadowolenie, nie ma. Budzimy się.
Przekąska albo poważny posiłek. Żryj. Patrz, patrz. Ale zjadł. Co się dzieje? Pipczy, co się dzieje? Oho, patrzcie jak szaleje, patrzcie jak szaleje. No i co, no i teraz wreszcie czekają mnie jakieś poważne obowiązki. Także muszę się zwijać, bo muszę się zająć moim nowym dzieckiem. Nie, żebym wcześniej już miał jakieś stare. Na mnie żadna dziewczyna się nie zgłaszała. A no i oczywiście szlifować umiejętności bajerowania jojem i sprężyną. A przy okazji właśnie dajcie znać na dole w komentarzu, z czym wam się najbardziej kojarzą lata 90. Czy właśnie z Tamagotchi, z jakimiś serialami, z karteczkami, z Bravo, z zabawami na trzepaku. Chociaż wyście są w większości starzy ludzie, to pewnie już wtedy żeście kręcili jakiś biznes, a nie się bawili. Ale dajcie znać. Spadam opiekować się dzidzią. Nara.